Nii. Tere õhtust kõigile. Mina olen Mihkel siis. Kohe setin siin viimased nupsud paika ja tere õhtust kõigile. Mina olen siis Mihkel. Täna räägime siis Skype tehnoloogiast, selle arengutest, viimastest uudistest ja vaatame, mida veel põnevat siis selle poole tunni jooksul välja koorub. Et rõõm on siis selle palaval ilmal teie kõigiga siin vestelda ja usun, et kõik on endiselt väga positiivselt meelestatud meie tehnoloogia osas, nagu ka mina. Sest arengud pidevalt toimuvad, areng nii-öelda ehitus liigub edasi järgmisesse etappidesse, ka uus alaetapp tuli 14.2 meil, ehk siis me oleme samukese võrra lähemal 15. etapile ja kui 15. etapp lõpeb, see tähendab seda, et meil peaks olema olemas siis kiirtress, ehk siis kuni 600 km sõitev transportivahend, ühtlasi võiks hakata mõtlema tasapisi ka IPO peale, ehk siis börsile minekule. Muidugi see ei ole eesmärk omaette, see on lihtsalt lisakapitali saamiseks vajalik ja kuna nii-öelda kõik sõltub ju investoritest praegustest ja kui raha kaasamise mehhanismidest, et kui kõik õnnestub, siis see IPO ilmselt lükatakse edasi, kuid see ei tähenda seda, et me dividende ei peaks saama. Et nii kui kasum tekib, siis seda jaotatakse ka meile. Aga vaatame siis, tegelikult on juba ligi 100 aastat tagasi olnud siis päevakorras teise tasandi transporditehnoloogia, kus siis üks visionäär ja kunstnik seda niimoodi ette kujutas, nagu te näete siin pildil. Olen ühte kommikarpi näinud, millel siis samamoodi on kujutatud see. Ja noh, põhjus on tegelikult ju lihtne, sest et on olemas super infrastruktuur meil nii esimesel tasandil kui maa-alune, ehk siis metroosüsteemid vähemalt suuremates linnades. Esimesel tasandil on siia suust rongid, trammid, autod, bussid, kõik võimalikud vahendid, ehk siis pole kuhugile nii-öelda või midagi uut just kui näiliselt panna või leiutada esimese tasandi infrastruktuuri mõistes ning teiseks linnade seest, mis saama juhuliselt maha võtet uut siis nii-öelda transportisüsteemi või ratu tähendab laiendada. Selle tõttu ainuke loogine tee ongi siis see või võimalus, et me lähme teisele tasandile. Seda on siis ka tehtud varem inimeste ajaloos nii rongide näol. See on tehtud sellised sillad nagu vasakul pool kui ka monoreil, mida on näha paremal. Et monoreil iseenesest on küllaltki kulukas, ta on ligi 5-6 korda kallim, kui on Skyway, ta on aeglasem ja nagu konstruktsioonidelt näha, siis ta on ka hästi massiivne. Et tegelikult kas siis see tehnoloogia pole kõige vanem küll, ta on üks paarkend aastat tagasi vee Saksamaal siis ehitati ja paigaldati, aga siin on näha näiteks tugitalasid paremal jõe ääres, kuidas nad asetsevad iga, ütleme 15 meetri tagant, ehk siis hästi tihedalt jällegi linnas sisse, ütleme niimoodi jõe ääresest alale ta sobib hästi, aga linnas sees, no pigem ei mahu, jällegi hästi massiivne. Siis on meil selline tehnoloogia, mis selle põhimõtte töötab sellele, et siis otsustas mootorid ja trossi, mille üles on siis Skyway siis mudelid, või ütleme mitte Skyway, vaid no, mis iganes transporti liiks on siis nii-öelda kapslid, kus siis inimesed on sees või rongivogunid, nagu vasakul pool näha, ehk siis need masinad ise ei liigu, vaid liigub see trass. Siis on veel selline, et siin põhimõtteliselt on see nagu tramm, lihtsalt on tagurpidi ja muu tehnoloogia poolest ta ei erine. Ja siis muidugi metroo, Venemaal on need hästi ilusad, nagu ka siin pildil näha, just metroojaamad nii-öelda ja ka samuti küllaltki vana tehnoloogia juba, aga näiteks teise avenue all Ameerikas, New Yorkis tehti uus metroojaam, 1 kilomeetri maksumus oli üle 1 miljardi dollari. Aga vaatame siis, tere tulemas siis uude ajastusse 21. sajandisse, et Skype tehnoloogia on tulnud siis, on loodud ja tulnud siia ja ta on midagi täiesti uut.
on sümbioos küll olemasolevatest tehnoloogiatest, nii-öelda ratasmootor, tross, erinevad siis akud, aga niimoodi kokku pandud teda varem ei ole. Ja ma räägin ka siis miks. Ehk siis tegelikult suur küsimus tänase presentatsiooni jooksul ongi see, et miks siis on Skyway siin, miks on see tehnoloogia, mis on ja jääb. Nii-öelda tuleb, on ja jääb. Esimene punkt on innovaatilisus, ehk siis nagu ma ütlesin, et ei ole sellist asja tehnoloogiat siis varem loodud ja Skyway eripära siis seisneb selles, et ta on lihtsalt niivõrd säästlik, ta on soodne paigaldada, ta on välimuselt väga stiilne, säästlik siis selles mõttes, et tema nii-öelda ehituskulud on madalad, kui ka käitluskulud on küllaltki madalad ja soodsad. Et siit tulenevalt siis tegelikult ongi nii-öelda on siin palju eeliseid, et on ka kiire, et linna vahelised transport kuni 150 km tunnis ja linnade vaheline transport siis 500 kuni 600 km tunnis. See on tõesti küll väga kiire. Ja innovaatilisust kirjeldab ka järgmine pilt, et see on sellestus mõnus pilt, selle ma ise tegin. See on mõnus, aga tegin ta siis 2019 aastal Ecofestil Valgevenes, kui ma käisin Eesti delegatsiooniga, see on nii-öelda koha peal ise tutvumas, sain ka sõita selle sama unikaariga, mida te seal üleval näete. Väga vahva kogemus 10-15 meetri kõrgusel olla ja siis nii-öelda vaadata ümberringe ja mõelda veel, et see sõidab võimene sõitma kui 150 km tunnis, vapustav ja fantastiline. Et kui vähegi jälle selline võimalus tuleb, siis soovitan kõikidel osaleda. Ja siis muidugi nüüd tehnoloogiast endast, et mõtlesin ka, et see on sümbioos olemasolevatest, aga teda niimoodi varem kokku pannud ei ole, et see on siis eelpingestatud tross rõõbas, mis on pandud siis rõõpa sisse, nii-öelda siis metallist konstruktsiooni sisse täidetud erilise täidisega. Sinna saab ka panna lisaks siis nii-öelda või vedada siis eraldi süksed torud saab paigaldada läbivalt trassi läbi sinna ütlema ala osasse. Kui te näete siin need kolme nii-öelda eelpingestatud trossrõõpast kimpu, siis sinna teisele poole nii-öelda alumisse otsa saab panna süksed torud, mille läbi saab näiteks sidesüsteeme, elekter, internet ja igast muud kaablid ja võrguühendused, valguskaablid ja nii edasi. Et saab läbi selle viia, et see on sõike komplekt mitmest siis tehnoloogilisest aspektist. Siin on näha siis, et kui unikaar ülemisel pildil slaidil, siis eelmisel pildil oli siis sõike nagu niidi otsas, ehk siis monoreili peal, siis siin on näha ka double reili, ehk siis saab liikuda masin, ehk siis unibus või unikaar või saavad liikuda nii peal kui ka all. Ehk siis mille poolest erine pealegi võrreldes traditsioonilise trammiteedega on see, et tramm sõidab rõõpa pealt, saab sõita ainult ühes suunas korraga. Või siis tehakse paraleelselt teine rõõpas kõrval, et üks liigub ühes suunas, teine teises. Aga antud juhul üks rõõpa nii-öelda konstruktsioon Skyway puhul lahendab ära siis mõlemas suunas liikumiseks. Siis me saame ühe rõõpa konstruktsiooniga kahe topelt efektiivsuse võrreldes näiteks trammi või rongiga. Nii aga vaatame edasi. Järgmine punkt on siis ökoloogilisus. Ja ökoloogilise aspekt on siis see, et võib-olla ma näitan järgmist slaidi. Ehk siis CO2 tootlikkus on puudub Skyway puhul, sest et ta töötab elektri pealt täielikult. Ja me teame, et maailm on liikumas ja enam elektrifitseerimise suunas, ehk siis kõik seadmed ja masinad ühel hetkel on meil ilmselt suuresti elektrifitseeritud. Ja hakatakse ka keelustama ja maksustama fossiilkütustel sõitvaid siis masinaid, ehk siis me oleme täiesti õiges suunas. Siis järgmiseks on õhutakistus, mis on ka ligi 10 korda väiksem Skyway puhul, just nimelt tema kuju eripära poolest, kui ka siis see teine peamine põhjus on siis see kraani efekt, mis ta puudub olles siis kõrgemal rõõpa peal. See tähendab seda, et seadme või selle relsi alt siis või masin alt, unibussi näiteks või univindi alt saab minna tuul kenasti läbi selle toimu
nii-öelda põrkumist näiteks nagu autode puhul asfaltteega. Ehk siis ekraaniefekt puudub. Siis veel igasugused erinevad esimese tasapinna sellised probleemid, mis võivad esineda või mis esinevadki, ütleme siis esimese tasapinna transporti liikide puhul, nagu näiteks rong sinal vasakul talvisel ajal, mis toimub, on see, kui palju lund sajab, siis lumi võib kommertsrongi nii palju nii paksult maha sadada, et tõstab kommertsrongi rõõbastelt ülesse ja võib sõita rõõbastelt välja. Et seda vältida, siis ongi erilised sellised rasked rongid, mis lükkavad siis tee puhtaks. Või siis traditsiooniliselt, ütleme, kõrbemaades, kas või võtame Araabia Ühendemiraatides, kus pidevalt on erinevad siis tormid, nii-öelda tuuled, tugevad tuuled, mis selle puhuvad suured liivavallid ja tüünid nii-öelda tee peale ja see takistab oma kohta liiklust. Ja muidugi kõik võimalikud tee töödega seotud siis aspektid, nagu näiteks järgmine slaid kirjeldab ja mis siin on nagu oluline teada, et võtame kõigepealt vasakpoolse tee struktuuri, ehk siis kui me ehitame näiteks uut raudteed või isegi autoteed, siis selleks, et see tee jääks kandma kenasti ja püsiks tugevalt, on meil vaja ligi 7 meetrit siis maa alla kaevata nii-öelda sügavustuse täita, konkreetse materjalidega, täita materjaliga, et siis see tee püsiks stabiilsena. Ja paremal pool mägistel aladel on suur tööstusharu on siis see lõhkamine ja õhkamine nii-öelda, kus siis mägesid ja kaljusid lastakse siis õhku dünamiidiga ja siis rajatakse sinna tee sellest läbi. Jällegi väga kulukad mõlemad on väga kulukad protsessid võrreldes sellega, et me saame näiteks mägede vahel või troopikas lihtsalt paigaldada 2 tugitala iga näiteks 400 meetri tagant ja vedada niimoodi siis linnu lennult üle teed, üle mägede, üle jõgede, järvede siis transporti teenus siis pakkuda kaupadele kui inimestele. Muidugi ökoloogilises osal tasub mainida ka seda, et inimese nii-öelda populatsioon on pidevalt kasvamas ja inimeste nii-öelda mugavus ja ütleme elujärg on paranenud oluliselt võrreldes näiteks 50 või 100 aasta taguse ajaga ja muidugi tehnoloogiad on kõvasti arenenud ja see annab võimaluse jällegi siis soetada praktiliselt igal pereliikmel, kellel on õigus näiteks juhtida autot endale ka auto, ütleme pere soetab siis auto isale emale, lastele, vaeska tööautod, mis tähendab seda, et üha enam on esiteks nii inimesi, teiseks autosid, teid püütakse ehitada juurde, aga jällegi mida linna sisse minnas, seda vähem ruumi meil jääb, et neid teid laiendada, siis seal on erinevad hooned, majad, neid ei saa lihtsalt maha võtta, ehk siis tekivad ummikud ja ummikud on siis üks suur probleem ja mure koht ja seda püütakse siis lahendada erinevate siis nippidega näiteks siis kas või see, et fossiilkütusega autosid ei lubata ühel hetkel linnadesse, jääb ainult elektr, siis ühel hetkel lubata ka elektrit ja jääb ainult ühistransport. Et selliselt seda siis püütakse nii-öelda olukorda parandada ja muidugi paremal üleval pilt kirjeldab siis olukorda, mis toimub siis jällegi kauba teid on ka samuti vähe ühe enam rajada meritsi siis, mis tähendab seda, et nii-öelda mida rohkem kaupu liigub, seda rohkem on vaja sadamaid. Sadamaid ehitatakse siis otsepank ranniku külge, ehk siis nii-öelda maa ja vee piiri peale täpselt. Skyveega jällegi me saame tegelikult siis viia kuni 5 kilomeetri kaugusele vee pinnale, ehitades sinna spetsiaalse platoo, saame viia siis trassi. Ja seal siis toimuks maha laadimine, peale laadimine, mandrile vedamine. See oleks päris, mis on väga hea lahendus ja säästaks sellegi maa pinda. Kolmas punkt siis on turvalisus. Palju on küsitud seda, mis täpselt sellega ikkagi on, et kas on tehnoloogia turvaline, kuidas on turvaline. Tõesti ma saan öelda, et on väga turvaline, et on olemas selline raamat nagu 100 küsimus, 100 vastust. Kellel on huvi, ma saan saata seda. Saatagi inglise ja vene keeles lugeda seda interneti teel, et see on 100 questions, 100 answers. Aga räägime natuke turvaliseks. Esiteks siis see, mis teda hoiab masinaid, seadmeid hoiab, mudeleid hoiab reilsi küljes, on siis nii ratasmootori kui ka siis maha jooksmise süsteem. Ja see on põhimõtteliselt nii tugev, et kui me
pöörame tagurpidi masina siis relsi peal, siis ta jääb sinna kenasti püsima. Teiseks on varustatud kõik mudelid spetsiaalsete kaameratega, anduritega, mis mõõdavad nii soojust, kaugust, kõrgust, et aru saada, kas on võimalik oht näiteks kellegile millelegi otsa sõita. Kui see peaks juhtuma või toimuma hakkama, siis koheselt ka peatuvad mudelid annavad sellest märku, samuti on ka salongis sees kaamerad, et siis oleks turvaline liigelda ka sõitjatel, reisijatel. Ja nüüd, kui midagi peaks juhtuma, ütleme, unibussiga olles reelsil, trassi peal, siis on teine täpselt samasugune mudel olemas, mis siis lükkab siis ees oleva mudeli vajaliku kohta, lükkab või tõmbab, et need on sellised elementid ostes, sabas ja ostes nii ees kui taga siis, mis klapivad üksteisega kenasti. Ja niimoodi saab siis kas teenindusse viia, jaama viia ja sõnaga vajaliku kohta toimetada. Ja kui juhtub näiteks niimoodi, et tõesti ei saa, ei ole võimalik eelmist varianti kasutada, et siis on varustatud ka nagu helikopterites selliste traksid, mis käivad ümber ja kõis või tross nii-öelda, mis siis saab inimesi maale, maa peale toimetada. Et kindlasti oluliselt turvalisem kui näiteks selline lahendus siin. Ja muideks see lahendus on täiesti tavapärane situatsioon, igapäevane olukord Indias, Pakistanis, üksest troopilistes ja lõunamades. Ja näiteks olen näinud ka videot, kus Jaapanis on eraldi palgatud töötajad, kes siis lükkavad nii-öelda inimesi metroodes rongi peale, sest nad muidu lihtsalt ei mahu sinna, siis lükatakse täielikult täis. Kindlasti ei ole see mugav variant. Skyway puhul on jällegi seal läbilaske võime, ehk siis ta saab põhimõtteliselt praktikult, kui me räägime maksimumis, siis iga 3 sekundi tagant on võimalik järgmisel nii-öelda sõidukil startida. Loomulikult tuleb arvestada lisaks ka maha ja peale ja maha tulemise aega või laadimise aega kauba puhul siis. Nii, mudelid ja tooted. Mis on, see on ka üks olulisemad punkt, et miks me oleme ka 10 aastat teist, erinevates teistest võimalikest konkurentidest on see, et Skyveil on tõesti olemas juba reaalsed mudelid, tooted, paljud neist on sertifitseeritud, nagu näiteks Unibus, Unibike, Unicar on sertifitseerimisprotsess pooleli, Araabühendemiraatides, Univind näiteks, et samuti siin näiteks Unitrakid ja mis on nagu väga äge on Unicont, mille väiksemate konteinerite katsetused hakkasid juba peale, aga mis annab võimaluse jällegi nii-öelda vedada ka kaupa, mis täna liigub kuskil 15-20 km tunnis, teha seda siis tulevikus 70-100 km tunnis ja kahes suunas, et trass võimaldab kahes suunas liikumist, ma näitan ka pilti kohe. Ja siin on siis näha unikaarid, lihtsalt pildid teile siia. Olen välja toonud, siin parem olen mina. Et kõik mudelid on meil tegelikult ka päriselt olemas. Ja siin on siis näha pilti kaubaveo, siis merekonteinerite veost, kuidas saab siis mõlema pidi. Üks näiteks toob, kaupa teine viib või toob nii-öelda tühja konteineri tagasi. Ehk siis ja maha peal laadimisaeg on vähem kui 1 minut. Oluliselt mõistlikum ja parem. Ja seda trassiga siis plaanib Araabühendemiraatis Korfakani linn, siis plaanib täitsa endale siis paigaldada. See üle 100 kilomeetrist trassi siis. Aga eks sellest kuuleme peatselt lähemalt. Siis 5. punkt on see, et nõudlus Skyveril on igal pool, et me alustasime Valgevenest ja me oleme siis jõudnud Araabühendemiraatidesse, kus on siis meil teine sertifitseerimis- ja demonstreerimiskeskus troopilistele kliimadele. Siis Valgevenes on Venemaa ja kõik, mis on idapoole. Ja Euroopasse muidugi on meil samuti teada, et eelmise aasta lõpus algasid sertifitseerimisprotsessid ja mitmed riigid, nagu Soome ja Rootsi on näiteks huvitatud ka rajamast ka sinna, siis demonstratsioonikeskusega. Eks me seda jooksvalt näeme, kus täpselt tuleb. Ja muidugi erinevad riigid ka Ameerika mandrilt, Kanadast on väga huvitatud, ehk siis tegelikult me informatsioon on jõudnud üle kogu maailma ja töö käib igapäevaselt, ka ise osalen
tööprotsessidesse ja võin teile julgelt öelda, et me oleme õigel ajal õiges kohas, nii et jagagem ainult informatsiooni. Kuues punkt on siis see, et meil on tugev meeskond. Anatoli ja Niskiga koos on ligi siis, ütleme peale koronat see natuke raputatud, et siin on mul jäänud küll nüüd valed andmed sisse, aga meil on üle 600 töötaja tänaseks ja kõik võimalikud ülipädevad spetsialistid, kes siis aitavad viia ellu kogu seda projekti. Ja toimub siis nii Araabias töö, Prantsusmaalt on tehnoloogiat meil, kui ka Valgevenes on siis põhiline keskus ja näiteks on sellised seadmed, mida ei ole mitte ühelgi teiselt Valgevene tööstusettevõttel olemas. Et üle miljoni euro maksvaid seadmeid on päris mitmeid Anatoli Niski siis valduses, ütleme ettevõtte valduses. Ja see kõik on ka investorite, ehk siis meie, kes me oleme investeerinud, meie siis nii-öelda osa või oma on see samuti. Nii, seitsmes punkt on siis see, et meie projekt on finantsiliselt kasulik. See on ka viimane miks. Ja finantsiliselt kasulik on ta, mina näen siin kahte suuremat poolt. Üks on siis tellija, see on kas või näiteks riik, omavalitsused, eraettevõtted. Ja teine pool on siis investorid, kes siis annavad täna oma panuse, toetavad siis iduettevõtted nii-öelda. Kui enam, mis sa startupis ka nimetadest üle 5 aasta on olnud, tuletan jällegi meelde siin kohal, et 2015 aastal siis pandi esimene nii-öelda kopp maasse ja hakkate esimesed rassi tegema ja tänaseks on meil siis juba kaks demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskust, siis tegelikult tohutult kiiresti on liikunud protsessid, arvestades selle projekti suurt kolossaalsust ja massiivsust. Ja tellijale siis ongi peamine võibolla pluss, noh, tegelikult ma ei saa öelda võibolla peamine, aga no, üldiselt jääb raha taha kõik, nagu öeldakse, aga antud juhul ise see raha taha jääda, sest et kui vaadates neda graafikuid, siis me oleme 5 kuni 10 enamgi korda soodsam kui kõik teised võimalikud variandid, teisel tasandi variandid siis nii-öelda. Ja arvestades seda, et me oleme ökoloogilisemad, kiirus, efektiivsus, see, et me toetame elektri pealt, ja kõik muud, mis ma täna olen välja teile toonud punktid, siis tõesti Skyway'l pole võimalust, et siin midagi läheb halvasti või pigem on ainukene risk on täna ajarisk. Ehk siis millal esimesed projektid tulevad ja sellest siis tulenevalt hakkab siis sama, mina usun vähemalt nii, et siis hakkab see lumepall veerema, saadakse esimesed kinnitused ja järgi mööda hakatakse siis ehitama trass, ehk siis lõpuks on juba mõte ja nad on ühiski olnud luua transnet võrgustik, ehk siis üle kogu maailma, katta ära siis kõik võimalikud kohad, kus ütleme siis suuremate linnade vahelised alad siis sellise transnet võrgustikuga, et me saaksime kiirelt ja mugavalt liikuda ka piirid üleselt. No nii, ma vaatan, et meil on siin 5 minutit jäänud veel. Räägime siis natuke uudistest ka. Araabia meedias siis see oli nüüd üks 3 kuud tagasi juba tegelikult teatud siis Skype aadressi projektist ongi siis Korfakani linn. Tegelikult seal siis räägiti kahest peamisest projektist, et üks on siis veidi üle 10 kilometri, mis on mõeldud inimeste veoks ja teine on siis üle 100 kilometri, mis on siis mõeldud linnade vaheliseks kaubatranspordi veoks ja siis just merekonteinerid silmas pidades. Ja minu teada on see ka allkirjastatud see leping, et eks me peatselt kuule, loomulikult on vaja veel teha katsetusi, sertifitseerida tehnoloogia nii-öelda kõikide seaduste ja nõuete kohaselt ja seejärel saab siis alustada ka pilootprojektide või ütleme aadressprojektide ehitusi. Jah, nii ja nüüd. On, mis on põnev uudis oli see, et 6. juunil siis ilmus inglisekeelse ajakirja The National veebilehel, mida avaldatakse siis Abu Dhabi Emiraadis, artikkel Skyway Transportis pealkirjaga esimene pilk maapinna kohal kulgevale ülikiirele elektritranspordile Sarjas. Ja artikkel siis tugineb ajakirjanike hiljutisele visiidile USD siis
ehk siis Unitski String Transport testimise sertifitseerimise keskuses Sarges ja ajakirjanikud tõid siis välja Skyway projekti praegused edusammud ja arenguplaanid. Ja muidugi eraldi siis toodi väljaande, et selle aasta oktoobris saab täielikult valmis 2,5-kilomeetrine raske katsetustrass, millele esitletakse 140 km tunnis vuhisevat trosstransporti. Ja märkiks veel nii palju, et oktoobris siis algab Dubais ka rahvusvaheline näitus Expo 2020, kus Skyway kavatseb samuti osaleda. Ja loodetavasti siis korraldab Skyway Community juhtkond sellise sündmuse, kus saavad investorid ja ütleme top liidrid minna või tulla ka koha peale siis Dubaisse ja ütleme Sharjasse ja ühes koos saame minna vaatama siis kuidas see kõik seal välja näeb. Et see on kindlasti selline võimalus, mida ma soovitan kõikidel kasutada, kui vähegi võimalik, kellel vähegi võimalik on. Ühtasi rääkis siis UST keskuse esindaja ajakirjan, et üsna pea peaksid algama Skyway esimese aadressprojekti trassi ehitustööd, mis on käitamiseks valmis 2023 aasta septembriks. Millises trassis täpselt jutt käib, ei ole aga täpsustatud ja võimalik, et selleks on Sharjahi ja Korfakani vaheline 130 km kaubaveo trass, mille projekt on olnud mitu viimas kuud Sharja administratsioonis kaalumisel. Ja lisaks sellel on artiklile lisatud siis veel ka videotroopis Unicari sõidus koos reisijatega ning muidugi toon 400 meetrine, et esimene trass oligi siis Sharjas 400 meetrine ja nüüd tulevad siis 3,5-kilomeetrist trassi. Et väga, väga vägevad uudised. Nii. Siis vaatame edasi. Et selles ma ka põgusalt korra juba rääkisin. Et osaletakse siis Expos Dubais, et Unisk String Technologies siis ametlikul veebilehel samuti avaldati artikkel, et ettevõtte kinnitas osalemise näitusel Expo, mis toimub Dubais 1. oktoobrist sellel aastal kuni siis järgmise aasta 31. märtsini. Ja autorid siis märgivad, et Dubai lähistel Sharjas asub siis UST Inc. tehnoloogia katsetuse sertifitseerimiskeskuse. Sellest tulenevalt saab potentsiaalsed kliendid ühildada näituse programmi Sharja külastusega, nägemaks siis trosstransporti praktilist realiseerimist. Tuletame siis sellegi meelde, et katsetuse sertifitseerimiskeskuse on esindatud toimiv trossrails estakaad, reisijaamad, juhtimiskeskus ning troopikasse mõeldud reisijate kaubaveo veeremid. Ja lisaks sellele siis kirjutasid autorid, et ettevõttel on juba sidemed Araabia Ühendemiraatide transporti taristute eest vastutavate valitsusasutustega. Nimelt siis osales ettevõtte 2019. aasta veebruaris siis Dubais üle maailmsel valitsuste tippkohtumisel ning allkirjastas Dubai maanteede transportiametiga RTA vastastikuse mõistmise memorandumi. Ja eelseisval näitusel osalemise väljavaateid siis kommenteeris ka Unisk String nii-öelda tegevjuht Nadežda Kozarjova. Ja tema siis ütles, et praegu arendatakse intensiivselt MENA piirkonda, kus on nende siis uuendusliku tehnoloogia järgi kõrge nõudlus. Ja niivõrd laiahaardelise rahvusvahelise näitusel osalemine samuti oma toimiva transportikompleksi olemasolu Araabia Ühendemiraatides, kus saadakse siis näidata oma saavutusi, siis tagab kahtlemata ülemaailmse edu, et tõesti oleks õiges kohas. Nii, vaatame, mis meil siin veel on. Ja lõpetuseks siis viimane, et 7. kuni 8. juunil siis ilmus inglisekeelsetes väljaandes Gulf News, Cali Times ja Time Out artiklid siis UST praegustes saavutustest Sharjas ja ettevõtte arenguplaanides Araabia Ühendemiraatides. Ja võibolla tippetked siis artiklist on see, et ajakirjanikud märkisid, et praegu on Sharjas 400 meetrin katsetuslõik, kus juba liigub reisijate transportkiirusega 50 km tunnis ja veel on käimas 2,4-kilomeetrise trassi ehitustööd. Ning keskuse esindajasõnul valmib esimene neist trassidest Expo avamiseks käesoleva aasta oktoobris, teine aga 2020 aasta maiks. Nii et see on jällegi tohutu meedia kõmu ja üleüldse me oleme kuskil iga kuu, on mitmes ühes, ütleme üle kuu, et väga tihedalt erinevad väljaanded ka Prantsusmaalt näiteks kajastati täpselt sama pildiga artikkel oli, kus siis räägiti, et esimene siuke teise tasandi siis merekonteinerite veotrass on maailmas loodud.
et väga-väga vahvad uudised, nii et kindlasti tagab meid edu. Oleme siis positiivselt meelestatud. Anname endas kõik, et projekti arendada ja toetada, jagades nii informatsiooni kui ka ise investeerides, sest et me saame ju tagatiseks väärtuslikke ema ettevõtte tehnoloogia osakuid, mis tähendab, et üks kõik kuhu maailmas projekt ehitatakse ja sealt kasumit saama hakkab ettevõtte, siis see jagatakse 20% sellest, siis jagatakse proportsionaalselt investorite vahel ära. Vastavalt siis osakute arvule, mis kellegi valduses on. Aga lõpetuseks ma näitan siis järgmis pilti, et mõned aasta tagasi külastas Junitski ka Dalai Laamat ja tema residentsis tutvustas ka talle ideed ja Dalai Laama ütles, et jah, et see tee on sul saab olema väga raske, aga lõpuks sul kõik õnnestub ja et ka meil oleks siia väga vajast tehnoloogiat. Nii et on õnnistus ka suurelt nii-öelda püha inimeselt nagu Dalai Laama. Ja tänaseks ongi kõik. Tänan teid kõik osalemast. Järgmine veebinar toimub 27. juulil, sama kell 7 siis õhtul. Ja räägime taaskord tehnoloogiast, ehk siis kutsuge kindlasti veel inimesi, et ka teised saaksid selle informatsiooni ja tehnoloogiaga nii-öelda tuttavaks, sest et see on ju mõistlik nii, sest ühel hetkel, kui ütleme, teie olete investor ja hakatakse maksma dividende, siis tulevad kindlasti teil tuttavad, et kuule, et miks sa meilegi rääkinud sellest omal ajal, et täna on meil võimalus saada siis väga soodsalt ettevõtte osakuid läbi investeerimise ja nii ongi. Nii et mina tänan teid kuulamast ja soovin kõigile edu ja kaunist siis õhtu jätku.